Baldur, góðu sigur hérna 3-2 í dag? Já, bara fínt að ná sigri hérna í dag og bara spræku liði framara. Þannig að það er alltaf gaman að vinna leiki, hvenær sem árstíma þeir eru. Og eru ekki leiðilegt að vinna fram? Nei, alls ekki. Ég meina gaman að vinna Bjarni að þjálfa það og svona og allt svo leiðis. En það kannski skiptir mestu máli að séu svona ákveðin framför í leiknum hjá okkur. Og mér fannst við eiga hennar leik, svona, þetta var svona svipað á fjölinsleikunni síðast, við áttum fyrstu 70 og svo hleypum við þeim algjörlega inn í leikinn og þeir hefur svo sem með hefni geta jafnað hennar leik. En það er kannski smá klúður og smá ágefni að við séum að detta niður svona síðustu 20, en í leikjunum hingað til höfum við verið að spila þetta mjög vel, eins og ég segið, svona fyrstu 70 og þeir áttu í raun aldrei breik þá fyrir hann í lokinn. Hvað er það? Er það úthaldið ekki komið alveg í toppinn? Já, ekki að segja það bara, að menn séu bara þreyttir og menn eru að hlaupa mikið og við erum að lyfta þungt núna og svona, þannig að kannski spila saman og kannski ekki alveg hægt að setja kröfu á menn að menn geti hlaupið fram og tilbaka í heilan leik. Fyrri hálfleikurinn, þetta var svona, þið voru yfir betri en náðu samt ekki að skapa ykkur nóg mörg færi en síðan bara opnuðu flóðgáttir á fyrstu 6 mínútum seinni hálfleik. Já, það er rétt. Það er svona, já, það hefur kannski verið alltaf saga núna í fyrstu þremur í Reykjavík mótinu. Fyrri hálfleikurinn hefur verið, við höfum kannski verið alltaf mikið einmitt með possession á boltan og svona og við erum ekki alveg kannski konir í rýtman okkar að skapa færin. Við erum að komast í mjög góða stöður og svona erum að spila kannski upp í svona uppleiki okkar er að heppnast vel. En þangað til á síðasta þriðjungnum þá vantar svona herslumuninn og svo er náttúrulega grasið hérna erfitt og svona, þannig að þetta þarf alltaf. Það þarf eiginlega allar sendingar þurfa að hefna 100% til þess að í rauninni að skapi er færi af því að boltinn er lengi á leiðin eftir grassun og svona. En svo opnuðu flóðgáttur í seinni hálfleik og ég veit ekki alveg. Það var dálítið skrítið þegar kannski voru kannski pínu varri kærir í byrjun framararnir. Hvernig þessi vítaspyrna sem framarar fengu, sástu þetta eitthvað? Já, þetta var púra víti. Hann var markmaðurinn okkar kannski aðeins og peppaður, gerði hann bara aftan í hann, þannig að þetta var bara hárrétt. En ég var að spyrja út í Hrannar, ungar strákinn sem meiðist hérna á loka mínútum. Veistu hvað þetta er? Hversu alvarlegt þetta er? Nei, ég náttúrulega get engan veginn dæmt við það og enginn á okkur sko. Ég held að sé bara að fara núna niður á spítala og láta að tjekka á sér og við bara vona innilega að þetta sé ekki alvarlegt. Bara, já, þetta sé bara minni háttar og hann verði ekki lengi frá.